Mari kita mulakan majlis kita pada malam ini dengan umul kitab Al-Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua yang hadir pada malam ini. Harap semuanya berada dalam keadaan sihat walafiat sentiasa. Yang dihormati Sister Nur Syuhada binti Muhammad Munir, speaker kita pada malam ini, dan seterusnya para peserta yang dirahmati Allah sekalian. Saya Sumaya binti Afendi selaku MC anda pada malam ini dengan sukacitanya mengalu-alukan kehadiran anda semua ke program webinar series kedua pada malam ini yang bertajuk How Do Mind Body Therapies Help with Your Mental Health. Buat pengetahuan semua, webinar series ini terdiri daripada 3 series yang dijadualkan pada 26, 28 dan 30 Disember 2021. Program kita pada malam ini merupakan webinar series yang kedua bertajuk How Do Mind Body Therapies Help with Your Mental Health. Webinar ini bertujuan untuk memberi pendedahan kepada kita semua tentang terapi, khususnya apa yang akan kita pelajari hari ini adalah mengenai bagaimana terapi minda dan badan membantu kesihatan mental dan apa kebaikan bila kita dapat amalkan terapi minda dan badan ini. Adakah dia membantu untuk meningkatkan kesihatan tubuh badan kita atau dia dapat membantu untuk kita terus semangat untuk belajar? Segala persoalan akan terjawab dalam sesi webinar kita pada malam ini, insya-Allah. Webinar ini juga penting untuk memberi kesedaran kepada kita semua bahawa pentingnya self-terapi dalam rutin harian kita, terutamanya dalam kehidupan kita sebagai seorang pelajar. Tambah-tambah pula dengan situasi sekarang ni yang sangat mencabar dan sedikit sebanyak boleh juga menjejaskan kesihatan mental para pelajar. Seperti yang kita sedia maklum, perkongsian pada malam ini akan disampaikan oleh Sister Nur Syuhada binti Muhammad Munir ataupun lebih mesra dipanggil sebagai Sister Syuhada. Assalamualaikum Sister Syuhada, apa khabar? Waalaikumsalam, sihat alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, baiklah. Sebelum kita mulakan program, adalah untuk saya memperkenalkan sedikit latar belakang tentang Sister Syuhada. Sister Syuhada merupakan seorang kaunselor berdaftar. Beliau mempunyai sejarah pendidikan di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia UIA dalam bidang ijazah sarjana muda psikologi. Kemudian beliau melanjutkan pengajian ke peringkat master dalam bidang pendidikan, bimbingan dan kaunseling di universiti yang sama iaitu UIA. Karier beliau sangat berkait rapat dengan kesihatan mental dan kaunseling di Career and Services Center CCSC. Baiklah, tanpa membuang masa, saya menjemput Sister Syuhada untuk berkongsi tentang tajuk kita pada malam ini, How Do Mind Body Therapies Help with Your Mental Health. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Okey, terima kasih Sister Sumaya dan juga MRC, barisan MRC yang ada untuk hari ini. Terima kasih menjemput saya menjadi salah seorang speaker lah untuk sesi pada malam ini. Sebenarnya saya terlupa, saya dah pernah bagi tahu dekat Syifa yang mana sesi ini mungkin saya nak cakap dalam bahasa Melayu ataupun ada campuran sikit lah English dan juga Malay. Tapi rupa-rupanya saya lupa habis dan saya dah prepare slide ni dalam bahasa Inggeris. Cumanya mungkin slide ni boleh jadi salah satu rujukan lah untuk semua anda dekat sini. Dan untuk slot ni saya akan cuba campurkan bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris. Kadang-kadang dalam fikiran tu dia cakap dalam bahasa Inggeris. Jadi bila dia cakap dalam bahasa Melayu, bila saya pronounce verb tu dalam bahasa Melayu dia jadi pelik. Jadi bear in mind, bear with me. Ada yang kadang-kadang tu saya akan cakap bahasa Inggeris, ada yang saya cakap dalam bahasa Melayu. So tak apa boleh ke macam tu Semaya? Boleh. Okey. Boleh ke Syifa dekat situ Anis Nur Syifa ni? Boleh. Okay. Alright.
So alhamdulillah pada malam ni kita dapat juga bersama-sama dengan semua yang ada dekat sini di YouTube dan juga di Zoom particularly. Sudi juga meluangkan masa you all untuk sama-sama dengarkan perkongsian saya. Dia lebih kepada perkongsian lah, bukan kita kata sesi untuk mengajar ke dan sebagainya, tapi ianya lebih menjurus kepada perkongsian yang mana kita semua belajar antara satu sama lain dan kita belajar daripada apa yang kita lalui sehari-harian. Jadi bila saya dapat topik mind therapy, how mind body therapies help with your mental health, dia bukan sekadar saya sendiri yang teruja untuk bagi perkongsian tentang tajuk ni, tapi saya nak juga sama-sama student di UIA ataupun di luar sana yang join pada malam ini belajar tentang mind therapy itu sendiri, sebab otak kita adalah satu organ yang sangat unik dan juga sangat hebatlah ciptaan Allah pada kita semua. Dan sebenarnya macam mana kita boleh belajar pakai tudung, belik sana belik sini dan sebagainya, kita punya otak lagi banyak fungsi dan juga banyak cara yang kita boleh olahkan dan kita boleh decide macam mana otak kita ni boleh diolah kepada bentuk yang positif, baik dan sangat membantu waktu kita tengah down ataupun tengah mengalami apa-apa situasi sekalipun. Okey, so sedikit sebanyak, terima kasih Sumaya sharekan tentang diri saya. Memang saya daripada UIA daripada tahun 2007 ke 2006, 2007 kalau tak salah saya. 2007 tu saya dah belajar di UIA di matrikulasi, dulu kita panggil matrikulasi Matriculation of Center of IUM, Matriculation Center of IUM dulunya, dan sekarang dikenali sebagai Center for Foundation Studies lah. Daripada 2005 sampailah sekarang saya berada di UIA. So plus minus semua tu bekerja saja dalam 10 tahun. Tahun ni insyaAllah tahun 10 tahun. Dan remaining tu adalah waktu-waktu saya di dalam UIA lah menjadi seorang student dan belajar semasa saya kerja. Okay, so saya salah seorang kaunselor di Counselling and Career Services Center, di mana di situ terdapatnya perkhidmatan counselling ataupun bimbingan ataupun coaching dan juga sedikit penilaian atau assessment yang kita lakukan kepada student. Dan mana-mana yang berminat ataupun yang memerlukan khidmat kaunseling dan juga sokongan, datanglah berjumpa dan juga datanglah booking at least satu appointment session dengan antara kami semualah, supaya anda boleh dibimbing dengan lebih baik. Dan mungkin selepas daripada itu, bimbingan yang diterima tu boleh dibuat sendiri pada luar waktu sesi appointment tu sendiri. Okay. So sebenarnya saya nak tanya dulu, semua boleh dengar suara saya dengan jelas ataupun suara saya sebenarnya perlahan? Nak check dia dululah. Okey ke? Jelas, okay. jelas. Jelas Okey, tak perlahan sangat, betul? Alright. Okay, next. So saya dapat bantuan daripada seseorang untuk menggerakkan saya punya slide supaya saya boleh tengok dan juga saya boleh interact dengan siapa-siapa yang ada bertanya dengan soalan. Boleh kita go to the next slide? Okay, mental health ataupun kesihatan mental, untuk pengetahuan semua, dia sangat berbeza dengan mental illness ataupun penyakit mental. Di mana semua orang akan kata mental health, aku ada mental health lah, aku ada mental health. Semua orang, termasuk kita semua, saya dan juga 35 orang yang lain di dalam Zoom dan mungkin beberapa di YouTube ni, semua ada mental health tu sendiri dan mental health sangat bagus dan sangat penting pada kita. Tetapi bila ada isu, bila ada condition, bila ada concern, bila ada difficulties untuk maintain mental health tu sendiri, then only issues tu consistent dan persistent, then only akan menjurus kepada seseorang tu mendapat mental illness. So itu perbezaan antara mental health dan mental illness lah. Dan youth ataupun golongan apa yang bahasa Melayu dia youth ni, belia yang berumur 18 sampailah 24 tahun adalah golongan belia yang sangat
sangat tinggi prevalence rate-nya dalam kewujudan simptom-simptom yang berbentuk anxiety, depression dan juga suicidal ideation. Dan kalau nak dibuat comparison antara golongan ataupun kumpulan-kumpulan umur yang lain, macam contohnya 17 tahun dan ke atas, ke bawah ataupun 25 tahun ke atas, golongan yang berumur 18 tahun hingga 24 adalah yang tertinggi dalam representing ataupun dalam developing symptom yang related to 3 condition yang disebutkan ni. So nanti dekat next slide saya akan bagi tahulah kenapa benda ni berlaku dan seterusnya apa sebenarnya contributing factors. So meaning to say, saya sendiri boleh somehow sahkan keadaan ini sebab saya sendiri pun dah berumur 30-an, to be exact saya 34 pada tahun ni. Dan sewaktu umur saya 18 tahun hinggalah 24 tahun, waktu tu saya sedang belajar di UAE. Boleh dikatakan tahun-tahun yang sangat tough ataupun mencabar pada saya sebab peralihan waktu ataupun peralihan identiti, peralihan suasana dan sebagainya, ianya membuatkan wujudnya satu keadaan yang sangat sukar. Nak beralih daripada tanggungjawab, nak beralih kepada banyak peranan, nak beralih kepada situasi dan pengalaman baru. Perkara-perkara tu yang membuatkan kenapa simptom-simptom berkaitan dengan all this kind of issues ni wujud. Antaranya mungkin tak pernah ada experience, tak pernah ada info, tak pernah ada apa-apa guide yang sebelum ni mengatakan ini yang kena buat, ini yang akan kau lalui, ini yang akan go through all the hassle semua tu. Jadi bila datang serentak ke, bila dia datang dengan tiba-tiba, kita jadi panik kadang-kadang, kita jadi sangat sedih dan sebagainya tanpa ada kawalan. Dan bila tak ada support, tak ada tindakan yang baik, bolehlah create anxiety punya simptom ataupun depression punya simptom ataupun the existence of suicidal ideation. Okay, next. So, bila kita tengok balik antara faktor yang apa kita panggil menjadi basis lah kenapa mental health issues ni wujud, dan seperti saya cakapkan tadi, there will be a transition phase antara secondary school ke university life. Or even waktu tu saya ada beberapa few occurrence lah di dalam family yang membuatkan the transition tu berlaku dengan banyak. Not only dalam suasana belajar, tapi dalam family tu sendiri berlaku sesuatu. Jadi dekat situlah experience tu akan jadi sangat dramatic, dan bila tak ada support yang kuat dan tak ada sumber sokongan yang berpatutan, then it can actually jeopardize our mental health condition. And then following that, academic stress lah. Mungkin kita rasa this is a very new environment dalam university life as compared to sekolah dulu. Kenapa sekolah dulu aku perform, university life aku sangat down, poor dan sebagainya. So the demand are very high dan it creates so many stress. Kenapa kena cakap bahasa Inggeris, kenapa kena present dalam bahasa Inggeris, kenapa kena ada all this kind of syllabus, kenapa semua kenapa. So the demands, the expectation tu are so beyond, then it can actually create a stressful situation on ourselves. Okay, and then the relationship issues ataupun socio-economic factor, yang mana interaction ataupun persahabatan kita dengan kawan-kawan kadang-kadang jadi konflik, kadang-kadang ada tak ada persefahaman, ataupun the environment yang kita lalui hidup tu ada beberapa cabaran ataupun kesukaran, then it actually create the issues lah on ataupun dia akan bagi kesan kepada mental health issues kita. Inadequate coping skill, as I mentioned, kurangnya ketahanan diri, dan it reduces our coping mechanism to face ataupun to challenge back ourselves to face the difficulties. So ini antara penyebab kenapa issues ni boleh jadi very overwhelming dan dia jadi so much pressure on us. So sama juga nombor 5, lack of psychosocial support. Sorry ada typo kat situ. Social psycho support tu maksudnya
Bila mana sokongan psikologi, sokongan interaction surrounding kita tu sangat kurang, kita duduk seorang-seorang dekat dalam bilik tanpa bertemu dengan orang lain, then it can actually accumulate more and more issues dan juga bebanan yang kita hadapi. Dan bila tak diekspres, bila tak ditangani, bila tak buat tindakan yang sebaiknya, bila tak ada rasa keyakinan yang cukup, then only kita akan wujud beberapa simptom-simptom yang berkaitan dengan kesihatan mental ataupun penyakit mental. And last but not least, the expectation from family lah ataupun stigma daripada surrounding, yang mana too much demands yang family bagi dekat kita. Contohnya, you have to have 4 flat ataupun at least dean list every semester, ataupun kena ada rakta list masa graduate nanti, ataupun kena ambil this kind of course, not the other course that I don't like, so on and so forth. So it create pressure and more challenge to us lah. So that's why the issues keep on accumulated until to the fact that we cannot bear anymore. So dekat situlah the condition of mental illness tu can appear, and when it become persistent, until we get diagnosis, then we eventually become someone yang ada mental illness. Okay. Alright, so far if you have any question, just put it in the chat box. Nanti saya akan try to selang-selikan the respon tu, ataupun saya akan try to jawab lah mana yang sesuai. Okay, next. Bila kita cakap pasal simptom ataupun sign, dia bermula dengan stres dulu. Selalunya bila kita ada banyak sangat demand, permintaan, apa lagi, deadlines dan sebagainya, it creates stress kat kita. Kalau you all semua tahu, stress ni sebenarnya benda yang sangat bagus yang happen to all the human being. At least we can get motivated. It give us some urgency untuk siapkan kerja tu, dan it give us some energy lah untuk keep going and complete the task. Tapi bila stress ni dia jadi de-stress, dia bukan eustress, dia akan eventually bagi kita sedikit sebanyak tanda-tanda berbentuk emosi, berbentuk behavioral dan juga berbentuk fizikal. Contohnya kalau kita terlalu anxious, kita terlalu risau dengan exam ataupun assignment ataupun presentation, behavioral changes ataupun sign akan mula wujud. Contohnya kita tak boleh nak bercakap, kita akan gugup, ataupun kita akan rasa tak boleh berdepan dengan orang lain. Kita avoid lah interaction ataupun personality, relationship ataupun responsibility yang kita patut terima. Ataupun kalau being too anxious or irritated, kita akan commit to self-destructive behavior. Ini kita panggil sebagai self-injury ataupun self-harm. Okay, and then it can also appear at the physical sign, yang mana kadang-kadang kita akan jadi terlalu sakit, ataupun kita akan rasa stomachache, sakit perut, pening kepala, fast heartbeat, and then up to a point that bila dia tak dapat kawal, yang seperti macam yang saya cakap tadi tu, limited coping skill tu, bila mana dia tak dapat kawal dan kita tak cukup kemahiran untuk kawal semuanya, dia akan lead towards sadness tu, long sadness, very anxious every time, ataupun panic attack or anxiety attack, so on and so forth lah. So these are the sign yang akan berlaku kepada kita bila mana the stress level tu very high, yang mana kita tak boleh nak cope, kita tak boleh nak bear, or kita tak ada kawalan tindakan yang sebaiknya. So bila mana nanti lepas daripada hari ni punya session, since saya dah sharekan dalam slide ni, try to check on yourself. Ada tak mental fatigue? Contohnya bila tengok skrin terlalu lama kan, rasa macam penatnya otak hari ni, rasa macam letih sangat, tak boleh nak buka mata dan sebagainya. Ada tak rasa macam tiba-tiba nak buat sesuatu yang tak baik ataupun mencederakan diri sendiri? Ada tak rasa macam nak avoid ataupun elakkan interaction dengan orang lain selalu? Ada tak rasa buat penilaian yang tak baik ataupun lemas compared to before? Ada tak rasa macam selalu sangat demam, selalu sangat sakit perut, selalu sangat berdebar-debar dan sebagainya? If you have, then you
you might benefit from talking about the signs semua tu dengan orang-orang yang sepatutnya ataupun orang-orang yang you percaya. Sebab it can be part of the sign yang you might be going through ongoing stress dan memerlukan orang lain untuk bantu dan support, mungkin dari sudut kemahiran ke, mungkin dari sudut bimbingan ke, ataupun at least a place for you to share your own thoughts and your own concern or worry about certain things, and then after sharing or after expressing those things, you feel somehow a relief lah, bila mana dapat meluahkan, dapat ceritakan apa yang terbuku di hati. Okay, so bear in mind dengan sign-sign yang berlaku ni. And actually, for your information, this kind of sign ni datang daripada otak kita juga. Yang mana bila dia learn the signal yang ada something, ada stress dan sebagainya, otak tu ada amigdala kat belakang ni yang akan trigger all the threats dan juga all the kind of risk yang kita kena jaga-jaga, dan all the sign and symptom yang saya sebutkan tadi itu akan appear sebab amigdala ni akan sense ada danger, ada bahaya akan berlaku, dan you have to be prepared to save your life. You have to be prepared to do something. Tapi basically amigdala ni terlupa ataupun dia tak tahu which one is good, which one is not. Which one yang betul-betul in danger, which one is not. So that's why kita yang kena resettingkan balik mind kita tu supaya amigdala tu walaupun dia appear kan all this kind of signs, kita juga boleh minta amigdala tu untuk bertenang dan juga relax supaya all the signs tu can be reduced and can be controlled. At least it can actually last for about seconds as compared to minutes or hours that we usually experience all the kinds of signs. Okay, next. So, not only that, ada jugalah beberapa perkara juga yang kita kena consider. The personal risk factors yang contribute to mental health condition would be the life stressor, mungkin examination marks yang kita dapat ataupun assignment marks yang kita dapat tu, it is not meeting our expectation, ataupun kita ada unresolved personal trauma or loss, kotlah kalau ada experience accident sebelum ni, you create this kind of anxiousness dan sebagainya. So this can be a contributing factor as well. And then personality based coping style, kadang-kadang ada juga orang yang ada personality sebegini, dia akan ada kecenderungan untuk buat coping style yang negatif. Okay, and then lack of meaningful personal relationship, selalunya meaningful relationship akan wujud bila mana kita ada trust, absolute trust on that person ataupun on that relationship. So dekat situlah bila tak ada personal relationship yang meaningful, it can actually bagi kesan kepada mental health kita juga. Low sense of control over life, kita tak boleh buat keputusan dengan sendiri, ataupun kita ada sangat kurangnya social support macam mana yang saya mention tadi lah. So this kind of factors ni, it can happen to me, it can happen to all of you, it can happen to any one of us outside juga. Tapi the fact that we know these are the factors dan juga risk dan juga all the causes that might affect our mental health, we are in control about it. Kalau contohnya kita kurang social support, then look out for that. Kalau kita ada life stressor, plan ahead on how to, apa kita panggil tu, to solve the problem. Kalau kita ada unresolved personal trauma and loss, get help and intervention so that kita boleh minimizekan the traumatic event tu. So kalau kita ada lack of meaningful personal relationship, try to learn more on how to establish a good relationship and how can actually I improve myself to make a relationship to as meaningful as possible. Okay, so that is how our mind play around lah ataupun resetting the thoughts that we have. Okay, next. So basically apa tu sebenarnya mind therapy? Okay, ada siapa-siapa tahu ke mind therapy tu apa? Apa beza dia dengan behavioral therapy ke, art therapy ke, reading ke? Ada siapa-siapa nak
share ataupun ada siapa-siapa nak try before we move on? Okay, kalau tak ada tak apa, nanti saya panggil je nama. Ada kat sini nama-nama yang tertera kan. So saya just panggil je lah bila-bila ada Okay, Asma ada tulis kat sini, perhaps mind therapy more focus on internal. Internal meaning to say that our mind tu sendiri. Tapi mind also can actually can relate to heart and also our behavior. Okay, next. Kalau ikutkan dalam website, it indicates that mind body practices ataupun mind therapy tu actually refers to mind body practices. Mind body practices are technique designed to enhance the mind's positive impact on the body. These techniques practices include behavioral, psychological, social, expressive and spiritual approaches. So ini sebenarnya dia punya kita panggil konsep lah yang kena ada ataupun yang boleh ada dalam mind therapy itu sendiri. Okay, next. Kalau boleh saya sharekan sikit basic cognitive behavioral model, sebenarnya dia sangat relatable kepada salah satu teori dalam counselling ataupun psikoterapi itu sendiri, cognitive behavioral model ataupun cognitive behavioral therapy. Sebenarnya dalam counselling, kami kaunselor dianjurkan untuk at least pilih satu teori yang sangat dekat dengan kami ataupun sangat praktikal dan sangat mudahlah untuk kami guna dan kami sendiri faham. Guna untuk diri sendiri dan faham, dan only kita boleh praktis dan gunakan terapi tersebut kepada klien-klien kami. Dan untuk pengetahuan saya, selalunya terapi yang saya akan gunakan kepada klien saya antaranya adalah kognitif ni sendiri, cognitive behavioral therapy ni, dan juga existential dan beberapa terapi yang lain lah. Jadi dekat dalam terapi ni sendiri, modelnya mengatakan ada beberapa kejadian yang berlaku kepada kita, antaranya event tu sendiri. Apa berlaku pada hari tersebut. Dan daripada event tersebut, apa kesan yang yang wujud kepada fisiologikal kita. Contohnya, tiba-tiba darah kita naik ke, ada tak kita berpeluh-peluh ke dan sebagainya. Dan bila kejadian tu juga berlaku, apa cognitive appraisal ataupun kita punya penilaian kognitif terhadap event tersebut. Adakah event tersebut terlalu takut ke, terlalu menyedihkan ke, terlalu shocking ke dan sebagainya. Dan disebabkan event tersebut, apa pengaruh yang diberikan kepada kita punya behavior. Adakah kita fight ataupun kita flight? Adakah kita lari ataupun kita bertindak kepadanya? Dan apakah event tu dah buat kepada emosi kita? Adakah ianya triggerkan rasa suka, gembira ataupun nervous, risau dan sebagainya lah. Dan seterusnya, the last but not least, the automatic thoughts yang berlaku disebabkan event tersebut. Ada tak tiba-tiba disebabkan saya pernah terlibat dengan aksiden, ada tak penilaian fikiran pada diri sendiri itu mengatakan saya ni is a bad driver disebabkan saya aksiden. So automatic thoughts ni untuk pengetahuan semua, bila mana kita cakap pasal automatic thoughts, ianya akan jadi terlalu cepat dan ianya berkisarkan daripada kita punya past history, macam mana kita berfikir. Contohnya kalau dulu, daripada kecil kan, orang akan kata budak-budak yang suka main dan sebagainya, budak yang nakal. Sampailah kita membesar, kita suka main, contohnya anak saya dah ada anak. So bila anak saya ni suka main, aktif dan sebagainya, teringat balik masa saya kecil-kecil dulu, orang kata budak yang suka main ni dan sebagainya, budak yang nakal. So automatic thought saya ni sebenarnya salah. Bila saya dah belajar, saya dah besar, saya dah belajar banyak benda, rupa-rupanya itu adalah psychological development of kids.
yang mana dia belajar daripada bermain dan dia banyak akan menunjukkan progres yang baik bila dia bermain. So nak katanya automatic thoughts ni yang saya adapt dan adopt daripada zaman saya membesar daripada orang sekeliling saya, boleh jadi benda yang negatif dan boleh jadi yang positif, tapi bila mana ianya bagi kesan dekat saya, dia bagi kesan dekat cognitive appraisal saya, maka sedikit sebanyak kalau saya tak ubah, ianya akan bagi kesan kepada mental health saya lah. Dan waktu itulah nanti bila saya terkesan dari sudut kesihatan mental, maka dekat situlah nanti saya boleh dapat depression symptom ke, anxiety symptom ke dan sebagainya lah. Ataupun saya dah boleh didiagnose dengan mental illness. So, mind therapy ni it involve every single parts of our life. It can be our mental process and structuring, our automatic thoughts, dan juga in relation to that, dia akan bagi dia macam satu CPU. Dia macam laptop kita lah sebenarnya ataupun PC kita. Bila kita arahkan dia, kita klikkan dekat any kind of folder, nanti dia akan appear. Sebenarnya kita bergantung kepada CPU tu untuk proseskan apa yang kita nak. So bila CPU tu proseskan, oh this is the algorithm kalau nak buka sesuatu apps ataupun folder, then it will present dekat kita punya monitor. So that is how our otak ataupun our mind operates. It has all the component of software and hardware, and then bila kita nak tengok, kita boleh tengok how it displays dekat kita punya monitor lah. So kalau dekat manusia pula, macam mana kita nak tengok apa orang tengah fikir, tengok apa yang dia cakap, apa yang dia tengah buat, apa yang dia tengah rasa dan apa yang dia tengah respond dan react. So that is how basically apa yang berlaku dalam fikiran dia. So bila mana kita dah tahu proses dia tu agak terganggu, dan a good therapy or techniques or skills must be intervene supaya dia dapat diproseskan balik, so that it can be reprocessed back and it can be reprocessed to a better one lah as compared to before. Okay, next. Ada soalan ke so far? Okay, sebenarnya saya ada slide ni dalam 30 lebih dan saya tengok jam nak dekat dah pukul 9. Saya takut saya lebih masa, so saya just run quickly. Kalau ada soalan just type dekat chat box ya. Okay, so advantages of mind body therapy ni, it give us a sense of control, it enhance our positivity or optimism, it provide social support to improve our quality of life, it allow us to cope better with the symptoms. Next. It can also macam siapa yang cakap tadi tu, macam Asma cakap, it can also give effect to our immune system, the internal part. Kalau kita optimis, bila mana kita be flexible to ourselves dan kita boleh lawan all the operating system dalam otak kita, it can actually give good impact to our immune system. Bila kita akur je dengan our distorted thinking ataupun negative automatic thoughts tu, dia akan bagi kesan dekat immune system kita juga, yang mana kita akan selalu sakit ataupun kita rasa selalu sakit dan kita akan sakit perut dan sebagainya, rashes, itu semua antara kaitan-kaitan dengan immune system kita juga. So it can lower our blood pressure. Bila mana orang tu very anxious, dia punya blood pressure tu actually akan naik. Bila orang tu ada depression, at times dia punya blood pressure tu very low. So dekat situlah bila kita belajar pasal mind body therapy ni, it can help us to control, in control of our blood pressure. Okay, so hormone stress pun can be reduced, and it also reduce the need for us to take medication. So for your information, hormon kita ni ada 4 jenis sebenarnya. Dan 4 jenis ni adalah hormon yang baik dalam badan kita. Semua daripada kita ada hormon ni. Dia bagi hormon keriangan, dia bagi hormon kecergasan, dan happy hormon pun ada, banyak lagi. So bila mana kita tahu
hormon-hormon ni punya practicality, kita boleh boostkan dia dengan cara teknik-teknik tertentu ataupun pemakanan-pemakanan tertentu. Macam mana kita selalu sangat menghadap dengan stress level yang membuatkan stress hormon ni meningkat, macam tu jugalah yang kita kena hadap dengan teknik dan juga skills yang kita akan being exposed with untuk kita reducekan stress hormon dan meningkatkan happy hormones. Okay, next. Alright, so it comes with the disturbing thoughts usually untuk mind therapy ni. Sebelum kita nak tahu pasal mind therapy, kita kena tahu apa yang membuatkan dia celaru ataupun apa kecelaruan minda kita yang membuatkan minda kita, diri kita lah as a whole ataupun mental health kita ni affected. Okay, ini soalan untuk semua. How many are you having disturbing thoughts sekarang ni? Pada hari 28 hari bulan 12, berapa ramai lah partisipan yang ada hari ni, sekarang ni ada fikiran yang terganggu? Hari ni tak ada lagi. Semalam ada ke? Semalam ada ke, Asma? Semalam before ni adalah. Okay. Ada juga Asma. Alright, Akila, Aida, Nadira, ada tak? Sumayya sendiri, minggu ni ada tak? Tak ada. Okay, minggu ni tak ada. So nak organize program ni tak ada pressure sangat lah kiranya. Pressure tu ada tapi boleh handle lah. Okay. Tak sampai mengganggu fikiran awak lah. Tak ada. Okay. Alright. So thank you. Kita moving on to the next slides. Okay. Berapa ramai yang faham macam mana kita punya otak ni bekerja? Siapa pernah ambil subjek fisiologi psikologi? Siapa psikologi student dekat sini? Ada psikologi student dekat sini? Tak ada? Okey, kalau tak ada, saya seorang je lah kiranya. Dalam fisiologi psikologi, dia akan bagi tahu kat kita lah sebenarnya bila psikologi kita berlaku, bila behavioral response kita berlaku, there will be physiological interaction yang berlaku dekat dalam diri kita. Contohnya macam saya cakap tadi, bila kita makan coklat ke, bila kita jumpa orang yang kita suka ataupun bila kita jumpa orang-orang yang kita selesa, it boost our hormone, happy hormone. Okay, and then dekat situlah sebenarnya the brain tu send the signal, oh awak jumpa dengan awak punya so-called kekasih ataupun awak jumpa dengan family awak yang awak rindu, dan dekat situ kita punya apa kita panggil tu, dalam fikiran kita memang kita rindukan dia sangat dan nak sangat jumpa, dan kita dapat jumpa dan it give pleasure to us. So happy hormone tu akan dirembeskan dengan banyak dan kita akan rasa happy, kita akan rasa seronok, kita akan rasa sangat-sangat gembira lah at that moment, disebabkan signal tu dihantar oleh otak kita dan hormon tu bekerja lah as being assigned to the brain. So daripada situ kita akan react so many ways. Kita akan rasa excited, kita akan senyum, gelak dan sebagainya. So that is what happy hormone punya function inside our body. Bila mana kalau you all suka buat hobi, contohnya main game, then that can be also part of the activities yang happy hormones akan dirembeskan juga. Sebab you feel satisfied of doing something that you like. Contohnya kalau saya dapat watch movie, itu adalah happy hormone saya yang saya akan rasa sebab saya suka tengok movie yang berkisahkan kepada kehidupan, dan it is very satisfying lah for me, dan saya akan rasa macam
lega hari ni. So saya nak lagi tengok dan sebagainya. Okay, so that is how lah sikit sebanyak macam mana brain kita bekerja. Actually ada banyak lagi lah, kita ada beberapa function dekat dalam otak ni. Mungkin tu dekat sesi yang lain lah kot. Untuk hari ni saya akan sharekan sikit pasal how the structuring of the thoughts tu boleh kita identify based on our language ataupun based on our own sentence to ourselves. Okay, next. Okay, selalunya lah dalam sesi saya akan selalu ingatkan dan juga kongsikan dan tanya saya punya klien, actually dalam fikiran awak tu apa yang mengganggu? Fikiran jenis apa dan percakapan jenis apa yang mengganggu? What kind of disturbing state lah that you have in your mind? Adakah you have a very polarized thinking style? Yang mengatakan setiap hari dia akan cakap dengan diri dia sendiri, I am a failure, I'm a worthless, I am I'm not worthy dan sebagainya. Ataupun adakah dalam fikiran dia tu terlalu banyak overgeneralization ataupun filtering, yang mana my exam grade is bad contohnya lah, and I am stupid. Macam contoh yang saya bagi tadi tu juga, saya pernah accident kereta dan saya adalah driver yang sangat teruk. Itu adalah antara filtering juga yang akan buatkan kita terganggu dan fikiran kita ni tak boleh diproses dengan baik dan positif. Ataupun ada tak kita selalu sangat mengamalkan rejecting to accept positive one. Contohnya my boss said my work is excellent, actually dia nak pujuk saya je, he doesn't mean anything pun. So kita accept the negative sahaja, kita tak nak take the pleasure of that. Ataupun kita selalu jump into conclusion ataupun do so many attempts of mind reading of other people. We do so many times of self comparison, asyik-asyik nak compare dengan kawan kita, roommate kita tu. Dia ni tak study tapi dapat perform. Dia ni tak adalah sangat tak adalah sangat lawa tapi boyfriend dia handsome sangat. So bila comparison being done over the time, it can reduce our self-confidence level and it can actually give negative effect to our self-concept ataupun self-evaluation about ourselves. Bila kita consistently do that, it can actually bagi kita state of disturbing thoughts dan dia akan ganggu banyak lagi lah. Contohnya perasaan kita akan rasa selalu sangat sedih lah apa, dan kita akan selalu akan avoid interaction dengan other people sebab kita duk rasa yang kita ni not worthless, not lovable, so on and so forth. Ataupun kita selalu practice magical thinking. If I finish my study, mesti life saya akan jadi sangat bagus, mesti saya akan cepat kaya, saya akan dapat kerja baik dan sebagainya. Itu magical ni, kalaulah punya statement lah ni. Ataupun emotional reasoning. Contohnya I feel jealous, my partner must be cheating on me. Actually dia tu insecure je. So dekat situlah basically kita kena identify what kind of distorted thinking style ataupun what kind of thinking style yang very much distorted based on our personal experience before ataupun based on our automatic thoughts yang dah majority influenced our judgment. So dekat sinilah selalunya yang saya akan selalu kena proses dengan my client so that the mind can be reprocessed again. And for them to be presented with this table, selalunya saya akan tanya daripada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, daripada 7 ni berapa banyak thinking style yang you ada. Ramai yang cakap semua. So bila dia cakap semua, then I can always introduce to them lah, this need to be changed, this need to be filtered, this need to be restructured. Okay, next. Ini tambahan. Banyak lagi sebenarnya. Labeling, kita selalu label diri kita teruk lah, jahat lah, lemah lah. Lepas tu kita selalu ada irrational belief ataupun ideas. Kita selalu catastrophizing ataupun overgeneralization ataupun overthinking. Kita selalu sangat buat assumption sendiri, sebenarnya benda tu palsu je semata.
Selalunya kita akan pessimistic, fikir yang negatif sahaja as compared to positive. Believe in entitlement, kita duk asyik ingat itu kita punya, keakuan kita tinggi sangat. Ataupun kita selalu letak unrealistic expectation. Kita selalu mind reading atau yang macam saya cakap tadi lah. Selalu sangat labeling. Okay. Berapa distorted thinking yang semua ada? You all semua ada. Berapa? Daripada 7 tadilah kita tengok slide yang sebelum ni. Daripada 7. Saya nak semua jawab. Berapa banyak distorted thinking yang you ada sekarang ni? Asma ada berapa Asma? Daripada 7, awak ada berapa? 2 ataupun 3. Okey. Zuhairi Zulkifli, awak ada berapa? Haris Hasmudin, berapa distorted thinking awak? Okey, Nadia tulis 3. Haris Hasmudin, awak ada berapa? Aifa pun ada 3. Atira Husna ada berapa? 3 juga. Okay. So long that it is under control, then tak apa. Cuba minimizekan the severity of that distorted thinking. Contohnya, kalau you all ada overthinking ataupun overgeneralization, try to learn that you are able to reduce those kind of overthinking. Dan juga try to practice so that overthinking tu can be reduced and you can only practice practical thinking rather than overthinking. Okay, next. Ini caranya contoh bila mana kita ada distorted thinking, kita kena apply this kind of technique. Nama dia cognitive restructuring. And then from this kind of slide nanti the rest of the slide saya akan sharekan on the strategies lah basically. So apa tu restructuring of cognitive restructuring? It is actually an attempt to replace faulty thinking with more accurate and beneficial ones by gaining awareness of bad thoughts habit. Awareness tu is gaining identification lah of bad thoughts habit, learning to challenge those thoughts and change them to life enhancing thoughts and belief. So bila mana kita dah tahu these are the technique, so you all yang 3 yang Atira ada, yang Asma ada tadi tu, you have to identify apa yang 3 tu, dan bila mana it appears je automatically, then you have to stop yourself mula-mula dulu. So contoh macam mana nak apply for this kind of cognitive restructuring adalah, contoh dekat sini belah kanan kan, I lost my job. Find the cause of the depression ni contoh. Tapi bila mana kita nak tengok lost a job tu in more meaningful one, kita boleh sebutkan I lost my job, but hopefully I will find a new job. And then bila kita buat negative appraisal, kita nak justifikan kenapa kita lost a job tu, kita bagi tahu the job was terrible anyway, so it's worth it for me to lose the job contoh. Cuma bila kita gunakan the negative connotation for that situation, dia akan influence our feelings, meaning to say that company teruk, bos teruk, kawan-kawan teruk, tak semestinya tu berlaku. Tapi bila mana kita try to get a more positive insight, yang mana kita lost a job, mungkin kita resign ke dan sebagainya, kita basically boleh replace those kind of words by saying, now I have gotten the time to find out what I want to do in my life. So basically bila kita gantikan ayat yang terakhir ni daripada ayat yang ketiga ni, it give us more feeling of optimism ataupun feelings of motivation to do more and explore more. Yang mana mungkin kita ada very limited time to get to planning our life for the better ataupun to search more and more our interest, so that the interest tu boleh ditukarkan menjadi kerja ke ataupun our income generate activities. Okay, so that is how the cognitive restructuring works. Right, next. Nanti ada lagi contoh saya tunjukkan.
bila mana saya nak restructure the technique, restructure the thoughts, these are the techniques being used selalunya dengan all my clients. Kadang-kadang saya akan suruh dia keep records of activities, saya akan guidekan dia punya imagery. So dia dekat situ kena imagine few occasion ataupun situation lah. Ataupun change one language. Sorry typo bahasanya, language and thinking pattern. Macam contoh sebelum ni, Socratic dialogue selalunya it involve probing question ataupun several list of question lah, so that saya boleh debate dia punya soalan tu, ataupun so that saya boleh lead dia kepada the change of language. Saya kena collaboratively done dengan dia to find empirical punya support and proof, so that dia tahu yang statement yang dia sampaikan tu adalah salah dan perlu diperbetulkan. Yang ni saya kena debate dia punya irrational belief, meaning to say that kalau dia cakap sekian-sekian, mana sources dia, is it rational, is it practical, dan juga is it worth it dan sebagainya. And then carry out homework. Dia kena buat satu activity for a period of time, and last but not least to gather data lah on the assumption that he has. So dekat situlah bila mana you identify, oh this is distorted thinking. So kat situlah a chance for all of us untuk replace the statement in our head tu, to make the feelings, to make the pleasure tu is more positive one. Okay, whenever that we know we feel sad ke, we feel anxious ke, we feel down or frustrated, there must be something going on in our mind for that event. Okay, alright, next. So dia punya tricks ataupun dia punya kita panggil dia punya flow lah yang senang nak diingatkan. Catch dulu apa distorted thinking dia, and then check balik, is it true, is it proven, does it has any basis. Kalau tak ada dan sebagainya, then change. So 3C je kita kena gunakan, catch, check dan change. 3C ni yang kena kita selalu ingat lah, so that restructuring of thoughts tu, the mind therapy tu boleh berlaku pada diri sendiri. Kita boleh guna pakai tanpa bantuan ataupun bimbingan daripada counsellors ataupun psychiatrist. Tapi bila mana dia susah dan terlalu kompleks, then professional help kena ada dan bantu. Okay, so ini antaranya lah distorted thinking kan. Pedro is upset with me, but actually I'm jumping into conclusion so fast. So alternatively, I can ask Pedro why he is upset with me. Ataupun dia boleh cakap, is it because of I am idiot, I am name calling, one small mistake does not make me an idiot. So these are among the things lah yang kita boleh change, counter, debate our thoughts tu sendiri. So whenever that we come across statements like I am an idiot, so kita kena tahu, you all kena tahu these are the negative statement that can actually affect our feelings. And bila kita continuously done it, kita akan conclude that it is our personality or identity, which is it is totally wrong. Okay, next. So ini antara contoh lah yang you all boleh tengok how to reframe. Contohnya kalau kita asyik cakap je ataupun kita asyik tanya je, what if I fail? Tapi bila without realizing that whenever that we say like that, what if I fail? What if you fail? Apa perasaan you bila you cakap if I fail? Surely I will be sad kan? Surely I'll be my parents will be angry with me. Surely I will feel disappointed. Tapi for us to change those style of language and then to feel more pleasant ataupun more happy, change the language dia. What if I excel? Sure, I'll be happy. Sure, my parents will be proud of me. Sure, I will make a good achievement in our life. So the two things and two situations tu are very much contradicting with one another. Then we have to choose which one that we want to retain in our memory lah. So ini yang you all kena buat. Whenever that you know your language is actually giving some hard time to yourself, your cognitive language tu bagi impact
negative impact kepada you punya feelings ataupun perasaan, then you have to do some changes in your cognitive language. Alright? Next. Ini pun antara contohnya juga. Contoh nombor 2 ni, I am worthless compared to my sibling contohnya. Ataupun for my friend. So, for me to reframe my negative pattern, thought patterns, I need to say to myself, we are all moving through life at different speeds. I am happy for myself, ataupun I am happy for my siblings and excited for what the future holds me. So dia nak bagi tahunya, whenever that we are trying to restructure the thoughts, we respect other people and we put also some privilege and respect to ourselves and our future. So no situation of win-lose or lose-lose. It will always represent a win-win situation for someone else and for us particularly. Okay, next. So ini antara some of the activities that we can hold back first. Bila mana kita rasa macam anxious ke, since it is automatic, this is the best technique that to hold sekejap, to give a pause to our mental language from continuously jeopardizing our mental health. So berapa ramai orang pernah, I'm asking you guys lah, berapa ramai dekat sini yang pernah practice breathing technique? I mean the proper breathing technique lah, bukan the regular breathing yang we all do every time. Asma tak pernah, Atira pernah, Faika, Aina. Okay, semuanya tak pernah dengar. Nurul Akila. Syamina Ali. Pernah practice breathing technique? Okay, tak pernah. Alright, next. As simple as breathing technique ni, kita nak senang, nanti boleh tak? Nanti boleh tak committee bagi this slide untuk participants so that they can see the YouTube link. Breathing technique ni selalunya okay, it can be Sohei, it can be not, but there are so many style and strategies for breathing technique. Breathing technique tu ada 4-4-4, 4-7-8 dan so on and so forth. So untuk hari ini actually saya nak tunjukkan how to practice deep breathing technique. So meaning to say, when you want to practice this kind of deep breathing technique, what you can do is that when you have to do 3 steps. First, breathe in ataupun inhale. And then when you breathe in ataupun inhale, you have to do it slowly and then a very in-depth punya breathing. Bukan macam yang selalu kita bernafas tu lah, bukan macam bukan macam tu. Tapi dia punya teknik pernafasan tu, dia kena you rasa selesa dulu, you kena ambil masa dan kesempatan tu untuk duduk bertenang dan mulakan dengan menarik nafas. Contohnya, saya demo sikit. Bila saya tarik nafas, actually saya kena kira 1, 2, 3, 4. Itu menunjukkan 4 saat saya ambil masa untuk saya tarik oksigen. Saya kena inhale the oksigen. Sebaiknya Asma, kita kena ambil daripada kita punya stomach, abdominal lah, bukan daripada chest. Sebab dekat situ sebenarnya the true oksigen yang akan masuk dan bagi kita ketenangan. So kalau you all boleh sit back dekat situ, ambil masa, duduk dengan selesa. Okay, tarik nafas. Dalam masa tarik nafas tu kena pastikan bila tarik nafas tu 1, 2, 3, 4. Tarik nafas tu selama 4 saat lah basically. Okay, bila dah tarik nafas tu kena pause, kena hold nafas tu selama 7 saat. Macam ni Tahan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dan bila kita hembus nafas, kita hembus selama 8 saat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
kira dengan tangan, kira dengan jari pun boleh. Kalau ada yang teknik lain, 4-4-4. 4 saat, 4 saat, 4 saat tarik nafas, 4 saat tahan nafas dan 4 saat release, hembuskan nafas. So every time distorted thinking to appears in your mind, do this immediately. Bila ada panic attack ke, anxiety attack ke, very sad ke, do this kind of techniques repeatedly. Jangan buat sekali, oh tak ada apa-apa kesan pun. It must be done continuously. Lepas bangun tidur, sebelum bangun tidur, bila you dalam kelas ke, bila you panic ke, bila you rasa tak selesa, do this kind of technique, then it can actually hold back your thoughts. It can actually diminish away lah. Maksudnya dia akan buangkan fikiran tadi sebab you tend to focus on your breathing rather than to focus on your thinking on your head. So that's the point. That's the key point. Okay, next. So dekat sini dia ada kita panggil dia punya kefahaman sikit lah. Bila kita buat 8 dalam kiraan 4 tu tadi, actually the effect is to get you to relax. And then bila kita hold for 7 seconds, it give us the effect of balance kat bawah tu. Balance ke energy. Okay. And then bila kita exhale, it give us the effect of relax back. Okay. So itu dia punya function. Kenapa ada 4, kenapa kena 7, kenapa ada 8. Right. Next. So bila kita dapat praktiskan as part of our routine, it can give us, contoh macam saya cakap tadi lah, 4 saat. Bila kita practice over the time, it can give us a balanced state of mind and body. It regulates your natural rhythm and it will be effective in dealing with stress, anxiety and anger. And for your information, during the first MCO pandemic last time, I was very overwhelmed, underwhelmed. What whelm is it? Apa yang boleh dicakapkan? I was very stressful, burnt out dan sebagainya. Up to a point that I forgot this kind of technique is available. And I've learned that before, but I forget to use it. So what I did was, during my prayer, during my solat, I will practice this technique in all the rakaat, in all the recitation that I have. Bila mana saya nak baca Al-Fatihah tu, bila satu ayat demi ayat yang saya nak baca, I will take the time for me to inhale, baca ayat tu masa saya tengah hold, dan bila saya tengah baca pun saya buat exhale tu. So over the rakaat, over the movement dalam solat tu, it give me so much pleasure and relief over all the burnout and stressful situation. And it helps me a lot lah, walaupun dia ambil masa yang sangat lama for me to pray, but it give me so many good experience lah, walaupun orang kata MCO stress dan sebagainya. These are the things yang actually need to be done in our solat when we want to have khusyuk, ataupun when we want to be in a state of humbleness in front of the God. This is what we have to do. We have to ready ourselves. We have to make us comfortable. Then only we can really focus on our prayer. Okay, next. So itu yang boleh saya sharekan sikit lah. So saya tambah sikit, self-care and self-love. When we practice self-care and self-love, it is relatable to our body pula. Self-care dan juga self-love, it is not selfish, but we put our self a priority. Kita utamakan diri kita supaya kita tahu kita perlu penuhkan keperluan diri kita dulu berbanding dengan orang lain, sebab waktu tu kita sangat-sangat memerlukannya. Okay, so next. Ini antara konsep lah, aspek-aspek of self-care yang sangat kita boleh buat physically, ataupun emotionally or professionally to ourselves. Kita kena jaga diri kita, the physical care, makan dengan baik dan sebagainya, ataupun kita boleh jaga dari sudut psikologi dan juga emotion.
get a therapy, understand the signal or signs, um, soften the critical self-talk. Okay, self-talk tu tadi samalah the cognitive language that we have, and then assess the trauma dan sebagainya. Professional help, contohnya maintain our personal and professional life balance, delegate work, say no rather than yes over the time, get somebody else to help in the home ke, work ke, ataupun spiritual. We can engage more in the religious punya activities or in the society. Okay, next. So these are the aspect of self-care yang kita boleh consider untuk kita engage with. Sebab whenever that we do all the self-care dengan self-love, actually it can change also the cognitive language that we have. Contohnya macam we get a help from other people, dan bila mana kita rasa macam terlalu stress tapi ada orang yang membantu, instead of kita kata hidup ni sangatlah susah, tapi bila kita dapat bantuan daripada orang lain dan kita dah mula tak rasa stres, kita tukar pula perspektif pasal hidup ni. Oh, rupanya dalam kehidupan ni kita tak boleh buat kerja tu seorang-seorang bila kita tak mampu, dan bantuan tu sangat-sangatlah diperlukan, dan kita boleh dapatkan manfaat daripada orang lain juga dengan bantuan yang dia ada. So hidup ni sebenarnya taklah susah sangat. So that is how it can change the way that we think and the way that we say to ourselves and the perspective about living. Okay, so self-love ni ada 6 steps lah, beberapa perkara. Act on what you need rather than what you want. Ini kita kena tahu beza antara keperluan dan juga kehendak. Practice good self-care. Do self boundaries. Protect yourself from danger ke, injury ke, so on and so forth. Always forgive ourselves. Kalau kita buat salah, it doesn't mean that kita memang seorang yang teruk. Salah tu sebahagian dalam learning process. So bila kita buat salah, we memorize more on the steps. Bila kita buat salah, we take more cautious in future so that kita tak repeat lagi. So bila kita buat salah, kita take the lesson and forgive ourselves and try to improve. And then the last one, the first one should be become mindful of life and live intentionally lah. Okay, next. So these are, saya rasa ada lagi satu slide je lah last sekali. These are the self-care ideas. Contohnya macam dekat sini kan, celebrate a small wins. It is actually part of the behavioral ataupun body punya aspect that can eventually give a new perspective about our life. Bila kita dapat menang award dan sebagainya, we somehow improve or increase our self-confidence. And bila kita continuously experience those kind of celebration, somehow or rather kita akan rasa macam, oh, I have a potential, I have a skill, ataupun I can actually do more so that I can win more and learn more. Kalau kita buat colouring, it give us some pleasure lah for distraction. Kalau kita gelak tengok Maharaja Lawak contohnya, ataupun any kind of comedy, so bila kita seronok dan kita gelak, it boost the hormone, happy hormone to us. So kita kurang fikirkan masalah kita, dan fikiran kita yang tadinya terganggu dah berubah. Travel ke, tanam pokok ke, disconnect. The most important thing is that try to be self-disciplined dengan kita punya phone. Every time kita akan menghadap dia dengan phone, kita tengok social media, kita tengok orang lain punya Twitter dan sebagainya, we tend to do self-comparison. So tadi kita dah tengok kan, self-comparison tu somehow or rather it give us some negative impact to our cognitive language. So dekat situ kita kena minimize and do the proper controlling, self-control over our phone. So tutup semua notification. Bila mana you rasa nak tengok, then only you take. Kalau kita buka notification all the time, we have the tendency to ambil dan tengok sampailah kita lupakan benda-benda lain. Okay, do some journaling, do some yoga pose ke dan sebagainya, minum dengan cukup ataupun baca buku. Okay, next. Ini 5 minit punya self-care yang kita boleh praktiskan. So buat exercise pun can give us some good
pleasure about ourselves, kita rasa healthy. For out of explanation, try to do some stretching waktu you tengah stress ataupun you tengah penat ataupun dalam kelas. Do some simple stretching so that you feel apa kita panggil tu, selesa dengan badan sendiri. Sometimes when I have to I have to attend meeting, and meeting tu can sometimes take up about half a day, daripada pukul 9 sampai pukul 1. I have a very pain shoulder pain lah dekat sini. So what I did was I will take some pressure lah, give some pressure dekat my shoulder, and then do some breathing technique. So I will stretching lah the shoulder parts ni. So daripada situ I will feel relax sikit, and then I can continue focus on the meeting ke discussion ke, so on and so forth. Selalu saya akan standby air, and then practice deep breathing tadi, and then do some organizing, do some writing about grateful, and then most importantly say affirmative words loudly. And in Islam, if you want to make use of all the doa ataupun all the all the doa ke, apa lagi, hadis ke dan sebagainya, you can always practice, amalkannya, jadikannya your self statement for yourself. Okay, next. Things that we should do to stop things that we should stop doing to ourselves is to stop negative self-talk, distorted thinking tu tadi, stop comparing, stop wasting time on social media, stop angry at yourself, stop being around toxic people, and stop letting fear control your life. Whenever that you feel fear, there must be something that you worry inside your mind. So dekat situ identify what you are worrying about. Okay, bila it is out of control, about to be out of control, cepat-cepat cakap dengan diri sendiri, relax, take a moment to practice deep breathing a few times, and then when you are calm enough, then only you process apa yang jadi and what you can do to overcome the situation. Okay, I think that is all good. Thank you so much. Any question, anything that you would like to get clarification? Macam mana kalau kita dah buat breathing technique but still lagi tak calm, ada cara lain tak? Okay, I know. Breathing technique ni dia boleh buat sambil duduk, sandar lah, especially kena sandar, boleh buat sambil baring, dia boleh buat sambil berdiri. Lepas tu bila buat tu dia kena buat, okay, I know buat berapa kali, kena check balik. Bila I know buat 2-3 kali tak menjadi, meaning to say you have to practice buka sound yang soothing sound tu, practice deep breathing tu. Contohnya kalau sound tu ada 30 minit, dan 30 minit tu kena buat utilize that 30 minit tu dengan breathing technique tu sahaja. If you are not familiar dengan deep breathing ni, maybe you will not find it effective at first. Okay, tapi bila you practice ataupun add on semua tu dengan lagu, dengan the change of sitting arrangement, then you can somehow feel different as compared to before. Tapi ada juga beberapa breathing technique yang kita panggil MPR, Muscle Progressive Relaxation Technique. It involve 16 point dalam badan kita daripada atas sampailah kaki, dan setiap point yang dia tunjukkan tu memerlukan kita practice deep breathing tu berulang kali. Contohnya dekat shoulder ni pun antara point-point yang dinyatakan dalam 16 point MPR tu. So dekat situlah, that's why bila saya ada shoulder pain, saya akan cramp kan, saya akan bagi pressure dekat shoulder saya, and then while doing that I will do breathing technique, focus on that,
then only I feel relaxed. So nanti kalau contohnya you nak belajar lagi pasal deep breathing tu, you can always discuss lah, have a slot ke, have a session ke, or maybe MRC can do this kind of what are deep breathing technique workshop contohnya. So you can join, and then daripada situ trainer tu akan demonstrate dan ajak sama-sama buat. Okay, I hope I answer your question. I know. Okay, Atira Husna, I have question regarding reframe out of topic. So apa ni? What if I'm gonna fail? Then I rephrase, what if you accept? Okay. Is it okay to do that as we know we are not professional? So we are taught to be a listener only. Okay. Atira Husna, boleh je try to say those words, ataupun you can always listen by asking lah your friend tu what kind of failure that you have in your mind. Dan nanti bila dia express those kind of failure that he or she expects, then only you understand, oh, that's why he or she becomes very anxious. And from there you can also include the rephrasing techniques tu tadi. So meaning to say, dia akan cakap, oh, I'm gonna fail, right? As being a good listener and asking question, contohnya, what kind of failure you have in your mind. Maybe you can share a bit about it with me, and then bila dia dah start sharing about dia punya thoughts, you can understand lah. Contoh kalau dia cakap, I'm going to fail this subject sebab tak habis belajar, sebab I tak faham this kind of topic, sebab I tak rasa I boleh answer it completely. I tak rasa I ada contoh yang banyak untuk bagi. So from there, you get the point that, oh, mungkin you can do some exercise. Ataupun you can do some role play or group discussion. Or maybe we can do group study together, and then do some walking or role play in terms of exam. Then you can overcome all the thoughts of going to fail for this subject. Daripada situ, not only that you listen, but you know exactly apa yang ditakutkan sampai yang dia rasa nak fail tu. Okay, speaking of context of mental health, it is possible that for someone to be diagnosed ADD, ADHD later on in life, or basically as young as adult. Ada for adult, ADHD adult, at this moment there are some occasion whereby the adult tu dia baru tahu yang dia ada ADHD symptoms. It's better that go for diagnosis and assessment with psychiatrist. If you happen to go to any clinical psychologist, you can talk to them first to do preliminary punya assessment with them. Based on that result of assessment, go and see psychiatrist lah. Lepas tu nanti you can discuss what kind of intervention that can help you to in control of your own symptom. Maybe kena makan ubat ke, who knows. Maybe kena practice some skills ke for you to be able to jadi lebih cekap in terms of minimizing your weaknesses ke. Dia akan jadi macam tu lah. Okay. Ada soalan lain ke? Thank you Asma for the question. I have a client last time. Dia buat self test dekat online, and then whenever that the result tu she showed me, I ask around lah. I ask and explore with her what happened dan sebagainya. Then it is a job of clinical psychologist and psychiatrist
to determine the best possible intervention for this kind of particular client. So bila dia ada concern tu, talk about it, get some assessment to confirm or to check whether it is true or not the appearance of ADD ataupun ADHD. If only it is not, if it is not ADD ataupun ADHD, it might be because of some other difficulties lah ataupun some other issues. Yang mana bila kita dah tahu what kind of symptom or situation, we can easily learn how to unlearn it, how to overcome the situation. Okay? Alright. Okay, Siapa ke ni? Sister. Sumaya. Okay, Sister Syahda, ada satu soalan daripada live chat YouTube daripada Izzah Syafiqah. Kalau kita tak nak buat apa-apa langsung, itu boleh consider as self-care ke? Tak nak buat apa-apa langsung tu dalam konteks macam mana? Contoh kan, kalau kita stres tapi kita tak nak buat apa-apa, adakah dengan tak buat apa-apa tu bagi motivation untuk kita lawan stres, ataupun adakah tak nak buat apa-apa tu akan buatkan kita rasa relax more? It depends on dia tak nak buat apa-apa tu on what objective. Ada tak dia tak nak buat apa-apa tu in terms of assignment kan, tapi after that dia rasa release and then only dia go back to her routine back and then feel motivated. So kadang-kadang it is part of the distraction juga, yang dia tak nak buat apa-apa tu, ataupun dia just nak duduk baring dan sebagainya, itu boleh diconsider jadi procrastinate. So it depends dengan dia punya tak nak buat apa-apa tu balik. Okay. Okay, ada lagi ke soalan yang nak ditanyakan kepada Sister Syahda? Dia dah penat kot. Okey, baiklah. Terima kasih Sister Syahda atas perkongsian yang sangat menarik sebentar tadi. Dan saya kira perkongsian yang hampir 2 jam ni sangat berguna dan sangat menarik. Dengan perkongsian yang Sister Syahda kongsikan tadi, kita boleh cek dalam diri kita, ada tak all the signs? So kalau ada, what we can do to control ourselves. Baiklah, sekarang tak ada sesi Q&A kan, tapi saya tertarik dengan satu live chat di YouTube, dari Siti Safia. Dia berkata, Masya Allah, never thought of applying breathing exercise in solat. We'll definitely try and I'm sure that allows us to maintain our tomak-nina and attain khusyuk in solat. Okay, itu sebab saya sendiri pun merasakan bila buat breathing technique tadi, kita boleh rasa relax and tenang. Sangat hebat lah orang kata. Siapa yang cipta this technique kan? Okay, sebelum tu jangan lupa isi attendance form yang telah kami paparkan di ruangan chat box di Zoom maupun di YouTube. Dan terima kasih lagi sekali saya ucapkan kepada Sister Syahda atas jawapan dan perkongsian sebentar tadi. Semoga ilmu yang dikongsikan tadi dapat memberi manfaat kepada semua yang sudah hadir pada malam ini, insyaAllah. Jadi sebelum kita mengakhiri sesi kita pada malam ini, diminta para peserta untuk buka kamera untuk sesi fotografi. Bagi para peserta yang tiada masalah dengan internet connection, sangat diadu-adukan untuk buka kamera lah. Okey. Dah ke semua? Alright. Okay, smile. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Okay, 1, 2, 3. Freestyle. 1, 2, 3. Okay. Thank you Sister Akilah Aida atas kesudian merakamkan gambar sebagai tanda kenangan. Sebelum bersurai, sekali lagi saya ingatkan kepada para peserta untuk mengisi attendance form yang telah disediakan di dalam chat box di YouTube dan juga di Zoom. Dengan sesi fotografi itu tadi, maka berakhirlah webinar series kedua pada malam ini. Sebelum majlis menutup tirai, saya suka untuk saya ingatkan semua peserta, jangan lupa temu janji kita dalam webinar series 3 bertajuk Reading Culture, Why is Reading a Good Coping Mechanism yang akan dijadualkan berlangsung pada 30 Disember Khamis ini. Sekian sahaja webinar series 2 pada malam ini. Saya bagi pihak penganjur majlis memohon kemaafan andai terlajak kata, tersalah perbuatan, terkurang di mana-mana bahagian. Saya Sumaya Afendi, MC anda pada malam ini menutup tirai majlis. Semoga berjumpa lagi di masa akan datang. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-As. Terima kasih semua.